Lengak semduna miyam gi thabak tawba ngamdraba MLA singi Wapham miyamna Tapham Thokte haina RPI athawalegi National Secretary suoriba Manipur State Committee gi President Maheshwar thonawzam na phongdokre. New Delhi gi 11 Safdarjung da leiba party asigi office ta RPI Youth Wing Delhi amasung Integrated Manipur Students Alliance Imphal gi apunba office bearer singi mifam mama ngarang pangthokre. Party asigi maru oiba thomi sing su saru yakhiba mifam aduda wangang laduna Maheshwar thonawzam na makhata na hai state asida housing president's rule gi lengak leiri adubu miyamna thagat khiba mihutsna Semba lengak ama thamba miyamna pamli MLA singna lengak semna bani haiduna Delhi da punna chatuna high command gi miyoi sing unarurabasu housing fauba lengak ama semba ngamdri adubu Delhi dagi thoraklaba matungda makhoi masel wakhalon manadaba manba fibam adu amuk uthoraktuna khaibung tanaraga makhoi gi oiba luchingba khanbagi wangangba haunarakle lengak semgani haiduna miyam da chawna thaza halaga semba ngamdana adumak leiri haike amaromda PR lengak ki matamni sakti paidre maramaduna thabak tawba ngamdre haina phongdoknarakpasu yauri miyam gi thabak tawnabani haiduna mihut oina thagat khiba singna miyam gi damakari shu tawba ngamdrabadi miyam na makhoi gi wa Tapham thoktre Political gi khudong chabal law na bukhonaduna leiriba MLA singi wa tararoisi miyam gi luchingba sabagi makhum uppa maikum uppa miyoi kharanasu miyambu lanna humduna puna bukhonari haina mahagna makhata ke Public chamam na hanbiganu vote ki matam di vote ki dum tawbiu vote ki matam de election gi electoral politics ki strategy dum thadabiu ado huji public mi am ngauring ai timing sida akoi isa gi chapam thokpa ju chapam ngam da timing sida public na yang wadi ai timing sida the political games hanaraga amana am chamam na ba hona ba akoi kangu na phai hain na ba amung thadorakpa awareness pi na ba thadorakpa sigum mayam se chamam na ba mayam se akoi gi public te am chamam na han ba sarkar sem popular government ong sem ni mu hai sem mo hai yara e mu hai yarak te mu hai sigum mayam ama akoi the public te chamam na han ba se si Biganu haiduna mayam da haizari